Segðu mér nú alveg eins og hvernig leið er í þessar 60 mínútur. Þetta var rosalega erfitt að búa að vera alla úrslagkeppnina, sko. Maður þarna, náttúrulega, eins og einhver sagði þetta er að væri win-win situation fyrir mig, en þetta var eiginlega bara lús-lús, allt þetta einvíð, sko. Það var, maður vissi það að það myndi alltaf annar er að tapa og sitja eftir með sástenni, sem er ömulegt, en, en þetta er náttúrulega, ég er ótrúlega stoltur að þeim báðum. Þeir eru búin að gera frábæra hluti með sínlið og náttúrulega komnir í þarna, þessa stöðum að vinna sér sæti í efstu deild. Og þetta gat bara dottið hvora meginn sem var og selfisíkindar voru bara klókari áttu kannski aðeins meira bensín á tanknum í dag og náðu að landa þessu. Annað skipt sem Arnar lendir í þessu að tapa í þessu útlöfnum í annað ári í röð, veistu hvernig hann líður? Já, sko, ég get bara rétt ímyndið vera að hann líður rosalega illa. Þetta er ömulega fúlt. Hann var næstu því búinn að klára Víkingana í fyrra og fara upp þá, svo komast þér aftur sömu leið og eru vinna tvo fyrstu leikina. Þannig að það er hundfúlt að ná ekki að landa þessu. Þannig að þetta er ömulega leiðilegt fyrir hann. Það samanskapi hinum megin, Steppi á sínu öðru ári, búinn að koma upp í Jólís. Já, hann var þeirra á sínu fyrsta ári með liðið. Hann tók bara fyrsta. Við í haust og liðið var ekki sérstætt í fyrra, þeir voru bara lítu ekki vel út og annað, en hann búinn að setja sín fingraför á þetta lið og gera flotta hluti og það er magnað að snúa erfiðri stöðu úr 0-2 undir í það að vinna 3-2 á útivelli í síðasta leik og hann á mikið hróskili fyrir þetta. Bæði frábær lið að berjast eins og maður hefur séð í öllum leikjunum, bara ekki bara þessu, en við heldur bara í alla metur. Er þá Steppi betri þjálfari eða? Nei, alls ekki, sko. Þeir eru ólíkir sem þjálfarar og beita mismunandi aðferðum og annað og þeir eru báði búin að standa sér frábærlega. Það er annað sem ég langar að segja, bæði liðin, ég hefði viljað fá þau bæði upp, áhorfandi sýndu hérna í kvöld að það er hrikaleg stemming hjá báðum þessum félögum, mikill uppgangur og annað. Arnar er að vinna í erfið umhverfi, það er vandamál hérna í Grafvoginum með æfingatíma og annað, þeir þurfa að fá fleiri íþróttahús hérna til þess að geta eft betur og það er kannski einn hluti af skýringunni að þeir þurfa að fá meira, en þetta er búið að meira háttar áhorfandur frábærir og stemmingin ótrúleg. Hvert fórst þú þegar það var að flauta til Laxlauga? Ég fór fyrst og talaði við Arnar og þarna tók utan um hann og síðan leitaði að Steppa og óskaði honum til hamingju. Eigum við ekki eftir að sjá Fjölnisliði fara upp á næsta ári? Það er ekki allt þegar það þrengt er? Jú, ég er alveg samfærið við það og það sem skiptir öllu máli núna hjá þeim er að halda þessu strákum áfram, selja um það að fara upp næsta vetur og vera þá með fullmóta lið sem er tilbúið að takast á við baráttuna í efstu. Ég talaði við nokkra stráka, ég tók það í viðtal eftir þennan leik í Fjölni, þeir sögðu allir að þeir myndu aldrei yfirgefa Fjölni á þessum stað. Glæsilegt, ég er mjög ánægður að heyra það og þeir eru með hrikalega flotta stráka, marga mjög efnilega og þeir eru með frábæra framtíð og ég, eins og segi, ég er bara að vona að þeir haldi áfram í Fjölni, fari upp næsta vetur og mæti síðan klárir í slagi eftir. Takk fyrir þetta. Takk svo leis. Og til hamingju bara. Takk að þið fyrir.